Уе зӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Афтӕ куы цӕуа дон, уӕд дзы райсом ам дон дӕр нал баззайдзӕнис. Мӕ ныртӕккӕ йыл архайӕм, цӕмӕй ардыгӕй тӕккӕ ортӕ кӕцӕй кӕм атыдта, уырдӕм фӕндаг скӕнӕм. Ӕрыдоны районы Бехъаны цады ауазӕнтӕ иу ратыдта. Фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл бынаты дарддӕр архайынц бӕрнон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Уавӕры тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм. Ахуырадӕн аккаг уавӕртӕ Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой партийы адӕмон программӕйы фӕлгӕты цы объекттӕ цалцӕггонд цӕуынц, уыдон. Разыйӕ баззадысты ӕви нӕ? Фӕндзӕм профессионалон училище ахуыргӕнинаг Габалаты Алексей бахауд национ чемпионат Олимпиксы раззагдӕрты хыгъдмӕ. Цавӕр дӕсныйад равдыста хорз ахастдзинад, уый тыххӕй нӕ равдысты. Досафы районы ӕрхауд хи хӕдтӕхӕг ӕвирхъау цау ӕрцыд Джызӕлмӕ хӕстӕг. Пилот фӕмард, хӕдтӕхӕгыл бадти иунӕгӕй. Бынаты кусынц ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ дарддӕр иуварс кӕнынц Ӕрыдоны районы цы авари ӕрцыд, уый. Ӕхсӕвӕй Бехъаны цады ауазӕнтӕй иу ратыдта. Ӕрхауд донӕмвӕзад. Тӕссаг уавӕры сты кӕсӕгтӕ дӕр. Уавӕр сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы кадрты зыны, цадӕй дон ададжы уылты бӕлӕстӕ хӕсгӕ куыд гуылф кӕны, уый. Раздӕр ӕй урӕдта ауазӕн, ӕнӕнхъӕлӕджы цауы аххосаг, донхӕрд. Фӕндаджы уавӕры тыххӕй йӕ къорд рӕстӕг аиуварс кӕнӕн нӕ уыд. Куыд фӕстиуӕг, цадӕмвӕзад ӕртӕ метрмӕ хӕстӕг ӕрхауд. Афтӕ дон хордта уже цалмӕ цал азы, ма атыдта ёсы ран. Ӕр дысонӕй мӕнӕ хермӕты уже йӕ фӕтӕн ёсы дон кӕцӕй цӕудта ӕмӕ фондз метрӕй фылдӕр у. Ма афтӕ куы цӕуа дон, уӕд дзы райсом ам дон дӕр нал баззайдзӕнис. Мӕ ныртӕккӕ йыл архайӕм, цӕмӕй ардыгӕй тӕккӕ ортӕ кӕцӕй кӕм атыдта, уырдӕм фӕндаг скӕнӕм, цӕмӕй йыл уже мӕнӕ райсом бавналӕм уых кӕнынмӕ. Уӕззау техникӕ дзы куы цӕуа фӕндагыл, афтӕ. Авари ӕрцыд дысон 11 сахатыл. Специалисттӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв архайдтой доны цыд бауромын, ӕххуыс сын кодтой бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Сыхаг районтӕй ластой змис. Мыййаг, кӕд исты хъӕуа фӕкӕсын, уӕд ам дуне фӕсивӕд ис, адӕм ӕрбамбырд сты мӕ нӕ бон цы уа, нӕ хъару цы уа, уый скӕндзыстӕм. Бехъан у ӕнахуыр ӕрдзон ӕмӕ экологон объект, ис дзы ӕрмӕст суадоны дӕттӕ, уымӕ гӕсгӕ хъӕздыг у кӕсагӕй дӕр. Дамбӕ кӕй ратыдта, уый тыххӕй Теркмӕ ивгъуыйынц ӕмӕ уым мӕлынц. Старой рыбы, которая здесь была уже сколько лет, она... Мы вчера очень много увидали больших, которые ушли в Терек, в сторону Терека. Там, конечно, я не знаю, как они будут жить, не будут, но много, наверное, рыбы погибнет. Ну, потеря большая, очень много ушло рыбы. Бынаты ныртӕккӕ кусынц цыртын специалист ӕмӕ уӕззау техникӕйы ссӕдз иуӕджы ӕмбӕлынц къуылымпыдзинӕдтимӕ дӕр, фӕлӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Абон куыстытӕ ӕмбис сӕххӕст кӕндзысты, райсом та авари фӕнд кӕнынц кӕронмӕ аиуварс кӕнын. Калоты Дзерассӕ Гӕтӕгты Сабинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хицауады хӕдзары ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты фарстатыл. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ныртӕккӕ республикӕйы цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕхсӕз уагдоны арӕзтад ӕмӕ цалцӕг. Бӕстӕйы профилон министрад ма рахаста ноджыдӕр ӕртӕ объекты саразынӕн баххуыс кӕныны фӕндон. Уыдзысты Мӕздӕджы районы бынӕттон разамынды ӕвӕстиатӕй хъӕуы фидӕны фелсырон-акушерон пункттӕн зӕххы хӕйттӕ радих кӕнын, загъта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Уымӕй уӕлдай афӕдзы дӕргъы Цӕгат Ирыстон райсдзӕн медицинон ифтонггӕрзты фӕндзайы фондз иуӕджы. Фараст хӕдтулгӕйы та балхӕдтой районты дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕн. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы зӕрдӕйы ӕмӕ тугдадзинты низтимӕ тохмӕ. Республикон клиникон рынчындоны сӕрмагонд центр хӕстӕг рӕстӕг райсдзӕн томограф. Скусын ӕй кӕндзысты афӕдзы кӕронмӕ. Дарддӕр куыст цӕуы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты хостӕй ифтонг кӕныныл. Ныридӕгӕн байгом кодтой 39 уӕйгӕнӕн хайады. Сты Цыми, Балта, ӕмӕ Ларсы дӕр. Сӕ нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Дӕрддзӕф цӕрӕн бынӕтты хостӕй ифтонг кӕнын бабар кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Обеспечить достижение всех целевых показателей. Недавно мы с вами проводили совещание по национальным проектам. Мы видим, что у нас есть положительная динамика и самое главное, все довести до логического завершения к данным срокам, которые были обозначены. Усилить работу по диспансеризации населения, в том числе обеспечить проведение необходимой информационной кампании обеспечить контроль за графиком выездов передвижных медицинских комплексов в отдаленные населенные пункты. В период проведения строительных или ремонтных работ в медицинских организациях также необходимо обеспечить организацию медобслуживания населения в полном объеме. Чтобы здесь тоже в этих процессах при ремонтах у нас никаких сбоев и срывов не было. Жители республики на себе не должны ощущать все те мероприятия, которые проходят в медицинских учреждениях. Партийы Иугонд Уӕрӕсе уӕнгтӕ ӕркастысты скъолаты рацарӕзты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр ахуырадон уагдоны ног хъармгӕнӕнтӕ, цалцӕггонд агъуыстытӕ ӕмӕ спортивон залтӕ. Ногдзинӕдтӕй разы сты куыд скъоладзаутӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Бӕстыхӕйттӕй иуы бындурон цалцӕг уӕвгӕ дӕр никуы уыд. Басгӕрсты хатдзӕгты тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕг. Цалдӕр мӕйы размӕ дӕр ма 39-ӕм скъолайы спортивон зал бынтон ӕндӕрхуызон уавӕры уыд. Тренировкӕ кӕнын дзы пъолы уавӕры тыххӕй зын уыд. Ныртӕккӕ райдзаст ӕмӕ хъарм зал ног уӕлцъаримӕ. Уӕвгӕ скъолайы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕн ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр бӕлвырдӕй радзырдтой. Ам фӕзынд ныййарджытӕ сӕ цотмӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсой, ахӕм сӕрмагонд бынат, стӕй хъахъхъӕнӕн пункт. Уымӕй уӕлдай ног кабинеттӕ, аутизм цы сывӕллӕттӕм ис, уыдонӕн дӕр хъӕугӕ гӕнӕнтӕ. Бӕстыхайыл 47 азӕй фылдӕр цӕуы ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Куыстытӕм бавнӕлдтой майы. Проект кӕд дыууӕазон у, уӕддӕр ныридӕгӕн рацарӕзт фӕвӕййы. Ахуырты цыд хъыгдӕрд нӕ баййӕфта. Ам ис 690 сывӕллоны. На сегодняшний день выполнены ремонтные работы на третьем этаже, то есть учебные кабинеты, коридоры третьего этажа, второго этажа, вестибюль, вы видите, готов, внутренний фасад двора, спортивный зал, учебные кабинеты первого этажа, коридоры уже готовы. Отопительная система проведена, подключена. Что еще осталось сделать? Далее будут проводиться ремонтные капитальные работы в столовой школьной. Сейчас уже проводятся ремонтные работы всего фасада здания. И я уверена, что к концу ноября они будут закончены. Басгӕрсты архайджытӕ федтой ӕхсӕрдӕсӕм скъолайы цалцӕг дӕр. Ам куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. 10 боны ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ фӕуой. Уый фӕстӕ дӕр бӕстыхайы уавӕр ӕнӕмӕнг бӕрӕггонд ӕрцӕудзӕн. Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ партийы адӕмон программӕйы цыдмӕ бӕстонӕй кӕсынц. Скъолатӕ сты йӕ хыгъды. Уӕвгӕ, разыйӕ баззадысты. Мы проверили 39-ю школу, где Кочева Ирина Сергеевна, директор школы, была очень довольна ремонтом и ходом ремонта. Там у них сдача в 2023 году. Но на сегодняшний день почти школа сдана. Почти сдана. И фасад почти уже отремонтирован. Остались там недоделки. Это в подвальном помещении, канализационную систему. Ну, они обещали, что приведут в порядок. Мы довольны ходом капитального ремонта. Ахӕм басгӕрстытӕ партийы расидынц ӕппынӕдзух, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма цалдӕр скъолайы бабӕрӕг кӕндзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон транспорты дӕс ӕрлӕууӕны сентябры ӕвӕрд ӕрцыд бындурон цалцӕджы тыххӕй сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ. Фенӕн сыл ис фӕндаггаджы аргъ, стӕй хӕдзӕртты хуыз, цалцӕджы агъоммӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ. Бӕлвырддӕр информаци базонӕн ис QR-коды руаджы сайтмӕ бахизгӕйӕ. Сӕйраг нысан цӕрджытӕн республикӕйы бындурон цалцӕджы цыды лыстӕгдзинӕдтӕ ӕвдисын. Иннӕ аз фӕнд кӕнынц ахӕм баннертӕ фылдӕр сӕвӕрын. Уый у Цӕгат Ирыстоны бындурон цалцӕджы фонд, стӕй цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады хъӕппӕрис. Житель города наводит телефон на QR-код, получает доступ на наш сайт, автоматически переходит. После того, как переходит на сайт, вводит свой адрес дома, и у него в доступе полная информация о сборах платежей, сколько на сегодняшний день задолженность по его дому, сколько собрали денег уже жильцы данного дома, какие виды работ в каком году будут производить. Ирыстойнаг районы ӕххуысцух бинонтӕ райстой хойрӕгты чыргъӕдтӕ, бацархайдтой хӕрзаудӕн акци «Быть добру-йы». Префектурӕйы кусджытӕ цӕрджытӕн сӕ хӕдзӕрттӕм баластой картоф ӕмӕ хъӕдындзы голджытӕ. Районы префект Дзотта Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хӕрзаудӕн акци зымӕджы агъоммӕ уӕлдай хъӕугӕ у. Ӕдӕппӕтӕй хӕрзгӕнджытӕ ӕрзылдысты 80 бинонтыл. Бафтаудзыстӕм ма мадзал кӕй бацархайдтой республикӕйы бизнес-ӕхсӕнадтӕ дӕр. Йӕ дыууын фондз азы юбилей бӕрӕг кӕны Хӕххон паддзахадон аграрон университеты юридикон факультет. Сӕмбӕлдысты йыл хъӕлдзӕгӕй. Кады гӕххӕттытӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты алыхуызон архайды чи фесгуыхт, уыцы кусджытӕ. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концерт. Дарддӕр ацыд тымбыл стъол. Мадзалы бацархайдтой республикӕйы парламент ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ стӕй факультеты раздӕры рауагъдонтӕ. Раарфӕ кодтой уӕлдӕр ахуырадон уагдоны кусджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Фӕбӕрӕг кодтой, факультетӕй ӕрвылаз кӕй рацӕуы сӕдӕгай хъӕугӕ ӕмӕ дӕсны специалисттӕ. Фондзмӕ азы дӕргъы, ӕвӕццӕгӕн, факультет рауагъта иу 5000-мӕ хӕстӕг ахуырдзауты. Алы рӕтты кусынц мидхъуыддӕгты органты, барадхъахъхъӕн органты, тӕрхондӕтты, адвокатурӕты ӕмӕ фӕнды зӕгъын скъоладзауты, скъолаты чи фӕуыдзӕн ӕмӕ йӕ цардфӕндаг чи агуры ӕмӕ йӕ юридикон зонддзинӕдтимӕ чи бӕтты, махмӕ ӕрбацӕуӕд ӕмӕ хорз ахуырад, хорз ахуырдзинӕдтӕ ам райсдзӕн. Куыстуарзаг ӕмӕ хиуыл кусӕг. Ахӕмӕй фӕндзӕм профессионалон училищейы ахуыргӕнджытӕ зонынц сӕ студент Габалаты Алексей. Ӕмӕ куыд нӕ, ныр ӕртыккӕгӕм аз лӕппу ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕны сварочный технологийы дӕсныйадыл. Ӕрӕджы та райста кадджын хӕрзиуӕг цавӕр, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы дӕсныйад зӕгъӕн ис ӕмӕ Габалаты Алексей йӕхӕдӕг ссардта. Дадзын аппараты уынӕр хъуыста йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Лӕппуйы фыд дӕр ахӕм куыстыты дӕсны у. Йӕ цард ацы хъуыддагимӕ кӕй сбӕтдзӕн, ууыл раздӕр хъуыды дӕр нӕ акодтаид. Алексейы фӕндыд механик суӕвын, иртасын хӕдтулгӕты сконд. Ныр архайы дыууӕ дӕсныйады дӕр ӕртыккаг аз ахуыр кӕны фӕндзӕм профессионалон училищейы. Больше всего мне нравится аргонодуговая сварка. Ну, это красивый шов, это, ну, процесс, в принципе, сам полностью очень красивый и ну, мне это больше всего нравится. Ӕндадзыны куысты дӕсныдзинад райсынӕн ӕппыныдзух хъӕуы хиуыл кусын, фӕлӕ Габалаты Алексей йӕ нысанмӕ ӕнӕфӕцудгӕ цӕуы. Разӕнгардӕй кӕнынц йӕ ахуыргӕнджытӕ. Он, кстати, идейный такой, да, и старается. Он что-то все время ищет новое, что-то всегда постоянно. Он такой, с ним легко было. Есть такие, каждому ребенку нужен подход, каждому ребенку. А мне с ним было полегче старательно. Он все время что-то хочет придумать, нововведение, да, он что-то, что-то всегда к чему-то стремится. Национ чемпионат Абилимпиксы бацархайыны фадат ис, уый лӕппу куы базыдта, уӕд ацы хорзгӕнӕн нӕ уагъта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ерысты иннӕ архайджытӕй бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдта. Ӕмӕ кӕд Мӕскуыйы дӕсныйады хуыздӕр минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты, уӕддӕр Алексей бӕстӕйы сси ӕртыккаг. Очень сложная компетенция, дорогостоящая компетенция. В России мало кто принимает участие. Их было в подготовительном этапе 17 участников, а в финальной части уже 10 участников. Результаты я доволен. Хотя наши ребята не хуже были на чемпионате, не хуже были. Но распределила судьба так, что нам присвоили вот третье место. Хӕрзиуӕг ын радта Алыбегты Эллӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр фӕнысан кодта кусӕг дӕсныйӕдтӕ парахат кӕнын ӕхсызгондзинад. Достижения в области среднего профессионального образования – это достижение для всей нашей республики, потому что от вас, дорогие ребята, зависит, как реально в организациях будет осуществляться деятельность. Ӕндадзӕджы дӕсныйад ныртӕккӕ бӕстӕйы хъӕугӕ у. Уый тыххӕй фидӕны куысты кӕй ныллӕудзӕн, ууыл Габалаты Алексей дызӕрдыг нӕ кӕны. Йӕ бӕллиц дизайнеры хъуыдыйы алы лыстӕгдзинад дӕр зонын сфӕлдисын. Ныр та уал фӕнд кӕны фидӕны Абилимпиксы бацархайын дӕр ног автомеханикы здӕхты. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. 80 азы размӕ фарӕстӕм ноябры Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашов йӕхицӕй сыхгӕдта амбразура Джызӕлы цур. Йӕ цард снывонд кодта йӕ хӕлӕртты фервӕзын кӕныны сӕраппонд. Уӕззау хӕцӕнгарз сыхгӕнгӕйӕ знаджы аппӕрстой 30 километры бӕрц. Петр Барбашовы хъайтардзинады кадӕн адӕмы хӕттыты хӕлардзинады хӕдзар ацыд Бердскы минӕвӕрттимӕ фембӕлд. Мадзал сарӕзтой телемосты хуызы, бацархайдтой зӕрыгон армионтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ фӕсивӕдон комитет. Ӕрдзырдтой, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты нӕ ӕфсӕддонтӕ цы лӕгдзинад равдыстой, уый ма рох кӕныны ахсджиагдзинадыл. Мадзал чи бабӕрӕг кодта, уыдоны хсӕн уыд Петр Барбашовы хӕстӕгдӕр. Такие мероприятия, конечно же, очень важны, очень нужны, и мы надеемся, что их будет все больше и больше. Его подвиг э, станет на многие поколения очень э, важным для молодежи, для нашей. Именно на них в большей степени рассчитана сегодняшняя встреча, чтобы они э, еще раз услышали из уст тех, кто либо участвовал, либо слышал непосредственно от отцов, от своих. Нӕ радон эфирмӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахаты. Хӕрзизӕр.